Маршалла ду массаьрга а. Хаддаза оьхуш догӀанаш жимма шайн болар лахдийча, ламанан хенан хӀоттаман амал а евзаш, и хийцаяле аьлла, Галайн кӀоштах хьаладахара тхо, таханенна аьлла дӀайовзийта билгалъяьхна меттиг Мержой ю. Дукха гена некъ эцна тхан дахар къобалдеш санна, цкъачунна ехна латтаро, Ӏамор цхьаъ ду, Ӏамар кхин ду бохучунна тӀе а товжош, Дака-Бух олучу меттехь социйла догӀийтара. Воьдург ма сецаве, вогӀург ма къехкаве олуш ду-кх. Вуьсург буха вуьсуш, вогӀург тхоьца дӀа а вогӀуш, Элийн гӀала йолчу чу дисира тхо. ХӀинцачул а диъ шо хьалха кхуза даьхкина сурташ дохуш хӀума лелийна оха. ХӀинца кху меттиган верасашна меттиг къепе ялийна го вайна. Новкъа хьовзам боккхун ерг юьстах а йоккхуш, къахаш охьадиттина, коьрташ хьокхуш къахьегна мержоша. И иштта ца хиллехь, тхо кхузахь лелалур дацара. Вайна гуш ду тӀулгийн Ӏалашдаларо билгалдар, дукха хьалха заманера схьа кху гӀалан йоттар дуйла. Кху гӀали чохь баьхначеран тӀаьхье карарчу хенахь Ӏер-дахар Бумтахь ду. Цхьана заманчохь хӀара меттиг дохнашца юьзна хилла ду, юьхь я чаккхе а ца хаалуш. Боккхийчу наха дуьйцуш хезарий, пхиъ-ялх гӀала хиллий Мержахь. Элийн некъан гӀалий, Атбин некъан гӀалий, Хантиг некъан гӀалий, Козик некъан гӀалий, Гули гӀалий, Гелаг некъан гӀалий. В общем, эггара хьалха дӀайолалушшехь, дӀа бухахь лаьтташ йолу Йохе гӀалий иза. ТӀом тӀебогӀучу хенахь первый и тӀелоцуш хиллар и Элийн некъан гӀалий, тахана Йохе лаьтташ. Ирс доцчо гулйинарг ирс долчо йиъна олуш ду-кх. ТӀекӀал шийтта вовшахкхетчий, и хьола да ву олий, хьанал гулдинарг дӀадоккхучу хьерано а буххеза де эшина битина хилла кхузара ламарой. Оьшна а тӀулг бен боцчу Мержахь оханан дан латтанийн къоьлла хаало. Берриге а бахам жай-баже бен доцчу царна и тайпа таӀзар волу ун хилла. Воьлучуьнга ма хетта, воьлхучуьнга хатта олуш ду-кх. Шен махках вала везар лайна болу къаной хӀинца боцуш бу. Вахаран хьелаш хала хиллехь а, латта хьокху комаьрша санна, хӀокху лаьмнийн дакъах летта баьхна мержой арий ма ю бажа безна. Батт гома хилар хӀумма а дац, дош нийса олуш хилчхьана олу-кх вай дайша. Цуний дайна нийсо ехар, тӀулге хи дехар дуйла хууш, таханлерчу хьоле сатуьйсуш, хӀара мохк шайна ма-хетта куьйге эца бакъо йоцуш баьхна. Къам цӀера арадаьккхичхьана кху махка хьаладогӀу некъаш хьаннаш дукъийна дӀадевлла дара, хӀинца некъ, аьтто болуш бу. Дика цамгаршна мерза могӀанаш хуьлуш дац-кх, маьрша дахаро кхечахьа дӀакхалхош адамаш ма ца хилларе. Дуьне тӀарал гаттийча, охьабевлла безна-кх орстхой, шайн латтанаш Ӏада а дуьтуш. ГӀезалойн монголийн тӀелатарш а, цул тӀаьхьа имам Шемалан тӀом а, цул тӀаьхьа мухӀажарийн дахар а эцна туркойн махка дӀабаха бийзина церан. Мегар кога ира хӀуттушехь карарчу хенан ши тӀом а, сила долу адамийн могӀанаш нилахдевлла. И эс цхьана хӀуманна даита кегош хиллий ца хаьа, амма тӀулгийн гӀаланаша тахана а тоьшалла дуьту, цӀена го бохург цкъа мацца а чувогӀийла. Цу адамийн догӀмаш нуьцкъала кхузара охьадаьхнехь а, синойн эс кху гӀаланаш тӀехула хьийзаш ду. Эггара хьалха цигара Золотая Орда хӀаллакье, татаро-монголаш укхузара дӀабахачул тӀаьхьа нохчий лам чуьра арабовла болабелча, хьан арабевлла, яра юрт восстановить яй Бумт, яра аьлча, Бамут восстановить яй мержош. И арахь ехка юьрташ, Сурхахи, Яндирка, таханлера Слепцовск, Дибир-юрт, Карабулак, ЭлдаргӀала, Троицкая, Обрг-юрт. И юьрташ а йохкуш, Ӏобаьхкаб цигара мержой, галай, гӀандлой, уьш Ӏо арабевлла татаро-монголаш дӀабахачул тӀаьхьа. И яра аре хьалаюза болабелла. А сан деда Эли Муса, цо восстановить яй Бамут. Бумтара мержой Туркий махка дӀабахийтачул тӀаьхьа 1864 году шолгӀа юха а Бамут. Туркий махка укхуза Ӏайна Сосаркнекъен, мержой Сосаркнекъен Туркий махка дӀабахачул тӀаьхьа, 1888 году сан дедас, Эли Мусас, восстановить юрт Бамути хьавеана ву, а бухахь висар цуьнан зӀамагӀволу ваша Цонг хилла ву. И до 1944 года Цонг цу гӀали чохь Ӏийна ву. А бухара вайн гуржал гӀали цу чохь. Цу чохь Ӏийна ву, 44 году вай дохадечу хенахь, цуьнан кхо воӀ, Цонки Исраили, Берси, ИбрахӀими, сан да Мурцали. Уьш виъ арестовать ве дӀа а вига, 101 шо кхаьчна, и Цонг цу чохь ве а вийна, цӀий а туьйхна, вага а ве, и гӀала эккха а эккхийта, кхин цул тӀаьхьа цига саг Ӏийна вац. До 44 года Эли Цонг Ӏийна ву цигахь, сан деде зӀамагӀволу ваша. А после 44 года узахь саг а Ӏийна вац, но наггахь хьалабогӀу жадажа дай, бажбажа бай нах хуьлура узахь. 74 году со кхуза веначу хенахь, ещё почти кхо этаж йолуш яра укх гӀала. Но хӀинца даже первый этаж ца йиссай. Кхо пен бахьара ца биссаб. Иштта меттигаш хераш. Кхин вай дай, сан да постоянно массо а хенахь мохк дагахь лаьтташ, Далла дуьхьал дӀавахав, хьалаван аьтту боцуш, ваха некъ боцуш, хьан тӀе а вена цига болх бан аьтту боцуш, зама яра. Цкъа, цхьацца спорт. Ончу тӀулгийн гола йоьдучу гӀопан суьртехь шен заманчохь таро йолчу ден хилар гойту ЭлигӀала. Март хи чуьра и чхьераш хьала а кхоьхьуш, оьшучу кепехь ага а огуш, тӀулгийн сонен тардаллаш нислош, говзачу пхьеро хӀоттам бина го ламан гӀишло. ХӀара йинчул тӀаьхьа ма дукха адам дӀадирзина эхарте. ДӀаяханчу хенан дагалецаме хӀоллам а хилла, гӀала лаьтташ ю. Ламан хенан хӀоттам йоӀ-бӀаьрг санна лела безаш бу. Цхьана кӀуьйга тӀараш ма ца детталара, тхайн диканех тхо а чекхдовлур дац, геннахь догӀанах Ӏийралуш марханаш гойту. Сила а болу хӀара мохк зезагах Ӏена а битина, тхайн садекъадалар кху лаьмнашна а дитина, цигара схьадевлли тхо. ТӀейогӀучу ханна Делан пурбанца кхин йолу гӀаланаш, бӀаьвнаш, ширкешнаш дӀадовзийта хан карор-кх аьлла. Хезначо гинарг къарвина ма-хиллара, кхузахь даьхначу адамийн гӀиллакх, цара шайла тӀехь яьккхийтина цӀе хезачарах ду-кх вай. Орстхой вайнехан бӀаьхой хилла, историн гурашкахь шайн майралла а, доьналла а гойтуш. ДӀа а, схьа а кху некъаца хьаладоьлхуш, цӀа догӀуш дукха черче яйра тхуна. Ча иза толам а, турпала а билгало ю олуш ду-кх. Цаьрца лулахалла а доьхуш баьхна болу мержой хӀета а бу халоно дахчийна лоьман дегнаш долуш.